Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Kapèstè, mèt kas a'w, annou ay. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Bon, donk, people, kijan a zòt? Nou ka voyé bonjou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, La Dézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, Lamatinik, Ladominik, Lagiyàn, tout Lakarayib, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, Marseille, Lyon, 91, 92, 93, 94, 95, 77. Créteil, Gare J. Gonestaing, Roissy, an bri, tout koté. Kijan a zòt la, le Mali, le Sénégal, tout Lafrik, tout lé pèsonn ki nou regardé. Ében, zòt té tann yo, an simenn-la, yo té kriyé nou pou on istwa enkwayab ki ka rivé yo. Yo èvè nou an plato. Kijan a zòt, lafanmi? Byen bonswa tout moun. Nou la jòdi-la paskè nou anvayi avè dé kòkòlò a Arnouville Petit Bourg. Pa on chan dè kann, nòmalman, ki sansé èt trété, mé ki pa trété, ki a labandon, donk ki ka fè kè sé kongoliyo-la ka rèpwodui yo adan chan-la, ki ka vin adan kaz-la an mas ki pa posib. Donk, jòdla nou si plato-la pou sa, paskè nou ja prévni tout moun o nivo dè la komin, o nivo dè la polis dè la komin, é l'ARS, é nou pa ni pon èd. Jiska lè. Ki moun ki té kriyé mwen lòt fwa-la? Sé mwen é manman mwen. Ki moun ki palé ban mwen dabò? Sé manman mwen. Ah! Ki moun ki té kriyé mwen lòt fwa-la? Mwen é manman mwen. Alò, manman, poukwa ou kriyé mwen? Ében, Chika. Ou pa oblijé rapwoché dè téléfòn-la, ou pé rété dè téléfòn-la aprézan, wè. Absus, paskè fason téléfòn dè mikwo-la. Nou ka tann ou trè byen, vas-y. Wi, alò, Chika, an ka kriyé paskè mwen vrèman fatigé. Fatigé, fatigé é fatigé. Ka ki ka pasé'w? Ében, paskè 3 zan chan-lasa pa nétwayé, misyé-a sé on lokatè, i pa pwopriyétè a chan-la, lagrikilti, yo ka péyé'y pou sa, i pa ka nétwayé téren-la. É i pa ni pon plantasyon lè téren-la, donk, kòkòlò-la, i anvayi tout kaz an mwen. Tout kaz an mwen, chanm, kuizin, chanm a sé bébé-la. Donk, kòkòlò ka rantré si zòt tout koté. Kòkòlò ka rantré. O nò, o sid, a lès, a lwès. Adan douch-la, adan watè-la, si kouch-la. An watè-la, yo di mwen adan lavabo. Rété'w la. Paskè lòt fwa-la, ou voyé on vidéo ban mwen. Montré mwen kòkòlò-la ka rantré an lavabo-la. Way, way. An watè-la osi, pandan zòt ka yo. Wi, an watè-la, an watè-la. Sa enkwayab, en. Lè nou ka dòmi lèswa, fò nou gadé toupatou. Atann, gadé, gadé. Fò nou gadé toupatou pou nou vwè si nou pa ni kòkòlò ka tonbé anlè nou. É an ni on timoun, on bébé dè 21 mwa. Alò, di mwen, èskè zòt ka twouvé sa nòmal? Alò, nou ka montré diféran vidéo, ni onlo vidéo, en. Zòt voyé onlo vidéo an nou. Alò, yo ka anvayi kaz a zòt. Wi, yo ka anvayi tout kaz-la. Alò la, sé ki biten? Asi li a bébé-la? Wi, adan bèso a bébé-la. Zòt pé gadé, zòt pé vwè'y, zòt ké vwè kongoliyo-la adan bèso a bébé-la. Bonjour à tous. Way, way, way. Mais Yann, qu'est-ce que tu fais? Oh là là. Reviens encore sur les... Fò suiv, Yann. Alò, zòt anvayi vrèman. Nou vrèman anvayi pa an grann kantité, an grann mas menm. Nou ja fè apèl a tout moun, toujou pa dè solisyon. É i ni bébé an kaz-la. Nou té di kè paskè zòt pa adan sitiyasyon-la, pon moun vé pa konprann. Pon moun vé pa konprann. Èskè zòt ka twouvé sa nòmal, sa ki ka fèt la? Pon moun pa ka palé dè sa. Zòt konbyen vwazen ka viv sa? Nou dwèt omwen on trantèn vwazen an katyé-la. Tout moun anvayi pa sa. Yo tout... É poukwa yo pa palé? Mwen, an pé pa di'w. Èskè sé pè yo pè? Èskè sé lakrent? Èskè sé la lachté? Zòt konbyen kaz alantou a tèren-lasa? Nou dwèt omwen on trantèn. Tout moun anvayi. Yo tout yo ka achté pwodui, pwodui, pwodui. Mé nou menm, menm si nou achté pwodui, nou ja mété tout sa ki fo, grézil, pétwòl, alkali, tout biten. Dézèban, bèt-la pa ka mò menm. É pon moun-la pa ka palé dè sa. É yo tout anvayi, é nou pa tousèl ki ni bébé osi. Mwen, on sèl biten an ka di, mwen an ka di sa pa byen. Dan sèktè dè Arnouville, Petit-Bourg, nou poko jan vwè mè-la. Polis-la menm ka vini bomaten-la, dépi yè yo ka vini, yo ka di kwa sé natirèl, sé natirèl. Yè oswa fi an mwen, an kouché koté a'y, an ka vwè koté nou non, ni kòkòlò. É ni bébé-la koté nou. Sa pa nòmal sa. Pa di mwen sa ka rantré an zòrèy a zòt. Mé pou lè moman, i poko rantré an zòrèy an nou, mé pandan nou ka dòmi, i ja tonbé si nou, Chicanos. Mé menm anwo tè-la, paskè o téléfòn, zòt ka di mwen anwo tè-la, menm kan zòt ka fè bézwen a zòt, zòt oblijé véyé si pa ni kòkòlò ka monté si zòt. Dènyèman la, an sizé si twalèt-la, an ka tann on biten ka krazé, an ka lévé si twalèt-la, an ka vwè sé on kòkòlò. É kijan kòkòlò-a krazé? I krazé antrè dosyé-a watè-la é watè-la. Alò, sé ou ki krazé, alò? Non, mé non, non, mé do an mwen si dosyé-la. Donk, ou tjiyé, wè, wè, wè. Non, nou ka ri, paskè bon, pou éséyé fè un peu d'humour, mé sé grav. Sé on skandal sanitè, sa, kanmenm. Mais bien sûr, c'est très grave. On a déjà parlé, essayé de parler pour le propriétaire. En fait, c'est parce que il traite pas la terre. Il traite pas la terre, il travaille pas la terre, il travaille pas le terrain. É pon moun pa mèt pon milyé adan sa. Pon moun pa ka mété pon milyé adan sa. Si boug-la té ké labouré tè a'y, i té ké fè plantasyon adan, lè i té ka fè plantasyon adan, chan-la pa té anvayi konsa. Nou pa té ka rèsèvwa kòkòlò an mas. La, sa dwèt ka fè omwen 2 zan chan-la pa nétwayé, pa ni plantasyon ki ka fèt adan. Donk, dikou, sé bèt-la fè rèpwodiksyon a yo é yo ka anvayi. Dépi ou tann 5 è d'swa, tout sé bèt-la ka désann si mi-la. Lè ou tann minui, ou kay gadé dèyè kaz a'w, ou ka vwè i ni plen kongo liyo dèyè kaz-la. Mé èskè zòt ja sinyalé lakomin sa? Nou ja sinyalé lakomin. Ka zòt ja fè? Nou kriyé l'ARS. L'ARS di nou, ay o service technique de la mairie. Ay laméri, madanm-la ka di mwen, ah non, nous ne pouvons rien faire pour vous. Ki madanm ki di'w sa? Pa nonmen non a'y. On madanm ka travay adan méri-la, i anba, i à l'accueil. I di mwen, nous ne pouvons rien faire pour vous. I di mwen, ay lapolis. Ay lapolis, lapolis ka di'w, i ja kriyé misyé-la, é i ni on madanm, on polisyè, bomaten-la ki vin. Madanm-la ka di, oui, c'est naturel, c'est naturel, j'habite derrière un champ de canne aussi, c'est naturel, je vois des congos. Mé èskè ni dé risk pou santé a zòt? Sé sa ki pou fò nou sav. Èskè zòt ni on risk? Èskè sa ka santi, sa ka voyé lodè? Non, i pa ka voyé lodè. Pou lenstan, i pa voyé lodè. Mé afòs, i ja anvayi tout kaz-la, menm an kuizin-lan ka twouvé. Paskè an ka tyenn a di, sa ka fè konbyen tan yo ka kriyé mwen? Ben, sé vré kè onlo moun ka kriyé mwen. Ni konbyen tan zòt ka kriyé mwen apéprè? Apéprè on simenn, en, nou ka éséyé jwenn vou, en. Apéprè on simenn. Wè, mé fò sav ni onlo pwoblèm an péyi-la, yo ka kriyé mwen a gòch, a dwat, mé la zòt vin si plato-la, karéman. Zòt débaké si plato-la. Alò, ba ki moun zòt vé palé? Ba lézotorité konpétan, voyé mésaj ba yo. Wi, an ka voyé on mésaj ba la... Wi, manman cho, manman, woy! Pa krazé, ba l'ARS. Atann, atann, ba mèt mikwo-la, palé, palé ba yo, palé ba yo. Wi, an ka voyé on mésaj ba l'ARS. É wi, pa énèvé, pa fè tansyon. Ba l'ARS. Gadé kaméra-la. Ba l'ARS Goubert. Wi. Zòt di mwen konsa, voyé sé vidéo-la ba zòt. Zòt di mwen konsa kè a pa zòt. Bon, an kriyé mè a Petit-Bourg. I di mwen konsa kè i ké kriyé chèf a polis-la pou té kriyé mwen. Pon, nou... Ou sèten ou kriyé mè-la? Wi, an kriyé mè-la. Paskè mè-la ka gadé avè nou la. Wi, an kriyé mè-la. I branché, yo ka di mè, ou sèten ou kriyé mè-la? An kriyé mè-la an simenn-la, i di mwen i ké kriyé chèf a polis-la pou kriyé mwen, pou té vin gadé. Ka ki fèt? Yo pa janmen vini. Polis-la ka monté. Mè-la pwomèt vou kè polis-la té vin, polis-la pa vin. Yo pa, wi, polis-la vini. Mé okenn... Atann, atann, i vin ou i pa vin, fò nou sav. Polis-la vin. Paskè mè-la ka gadé an dirèk la, wi. Wi. Mé yo voyé mésaj ba mwen, ka di mwen, le maire regarde. Alò, wi, mè-la, monsieur le maire de Petit-Bourg, Arnouville, gadé sa nou ka sibi Arnouville, nou poko janmen vwè pon éli, nou poko janmen vwè zòt. Konbyen pwodui konsa nou ka achté? Zòt ka atann kòkòlò tchouyé nou Arnouville, Petit-Bourg, an ni dé bébé an ba zaj. Anlè kabann an nou tini kòkòlò, kuizin-lan ni kòkòlò, toupatou ni kòkòlò. Lòt fwa-la, zòrèy an mwen té gonflé. An pa sav si sé on kòkòlò ki té rantré adan'y. Oh, atann, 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 zòrèy a'w té gonflé, ki zòrèy? On zòrèy gòch an mwen té gonflé. I té ka fè mwen mal. Ou ka di on kòkòlò rantré an zòrèy a'w? Wi, pétèt kòkòlò-la rantré an zòrèy an mwen, lannuit nou pa dòmi. Mé sa vé di kòkòlò-la pétèt an kò a'w? Mé ki moun ka di'w kè i pa an kò an mwen? Mé fò fè lègzamen, lafanmi. Fò fè lègzamen, mé an twomatizé. Timoun an mwen twomatizé, fanmi an mwen twomatizé. Y alé montré nou dé zimaj ankò. Lannuit nou pa ka dòmi. Sé nuit blanch nou ka fè. Ola sa ka fèt? Arnouville, Petit-Bourg, dèyè la station Total. Konbyen kaz ki owa zòt apéprè? I ni une trentaine de maisons. Mé sé dé gwo vila ki la, o. É jiska lè... Atann, la, sé gwo vila la? Non, sé dèyè Total, de l'autre côté. Owa sé vila la, pa ni sa? Dé koté dé maléré, dé pòv. É poukwa, ki rèsponsab? ki rèskonsab. Nou ka atann apèl 05 90 96 10. Si ni on moun ni on solisyon, si ni on moun, sé pa nòmal. Ki an dwa vwè, ki, zòt pé pa, avèk 3 zan sa ka diré? 3 zan sa ka diré. Et jusqu'à maintenant, aucune personne qui travaille à la mairie, aucun conseiller, rien du tout, même pas venir se rendre sur place pour pouvoir venir regarder, rien du tout. Alò, ni dé moun ka mandé, sé kwa dé kòkòlò? C'est des congolillos, je crois que c'est... É poukwa yo ka kriyé kòkòlò? Je connaissais le mot kòkòlò. Je connaissais le mot kòkòlò. Hein? Mais ce kòkòlò-là, est-ce que ça vient de ce kòkòlò-là ou est-ce que c'est de ce kòkòlò-là que ce kòkòlò-là vient? Parce que si c'est le kòkòlò, sé sa, sa rantré, hein? Sa rantré, sa partou. Enfin, donk sa ka rantré, sa ka rantré a kaz-la, dan tout sé tiyo-la. Oui, partout. Partout, partout. Même si on met des barrages sous la porte, yo ka rantré kanmenm. Oh, yo ka rantré, pa ki koté? Anba pòt-la. Anba pòt-la, la ankò. Andan founet-la, menm anlè twa a kaz-la, yo ka pasé. É an lavabo-la, sa choké mwen. Wi, an lavabo-la. Yo ka grenpé toupatou. An douch-la. Nou ka montré sa paskè vréman, pwa. É zòt ni dé timoun de bas âge? Wi, dé bébé. Nou ka atann réyaksyon a zòt, 05 90 96 10. Si ni dé asistant sosyal ka gadé nou, si ni dé moun ka travay l'ARS ka gadé nou, si ni dé otorité konpétan ka gadé nou, mé ka zòt ka réponn yo, ka pou yo pé fè? Ben, kè on moun de la mairie osi déplasé yo pou yo pé vin gadé sitiyasyon-la, paskè sa ka fè kanmenm on bon moman nou ka éséyé kriyé zòt, nou déplasé nou, nou ay du côté de la police, yo vin vwè zòt. Pon moun, toujours personne à la mairie de Petit-Bourg ça se passe. Toujours personne. Est-ce que ça vénéneux ou pas? Est-ce que c'est un danger? Je sais pas, je suis... Est-ce qu'on est spécialiste de kòkòlò? Est-ce qu'on est spécialiste de kòkòlò? Pa tronpé zòt, pa lòt kòkòlò-la, la. Un spécialiste qui connaît cet animal qu'on appelle le congolio. Oui. Un scientifique, sé ka i? Hein? Un yul. Attends, on a un appel. Allô? Oui, bien bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Capesterre Belle-Eau. Le prénom? Brigitte. Brigitte, est-ce que tu es une spécialiste de kòkòlò? Je ne suis pas une spécialiste de kòkòlò, mé an sav ni on lanné a kaz an nou, té ni on envazyon a kòkòlò konsa. É sèl solisyon pou nou té rivé a éradiké yo, nou té ka bay sèl oubyen dlo lanmè. Ba yo sèl, sèl é dlo lanmè. Sèl é dlo lanmè. Swa ou ka bay sèl, ou mété sèl, dlo salé, antouka, alantou a kaz-la. É konsa, yo ka enki tòd. Yo ka mò. Donk, si zòt ni, zòt pé ay chèché dlo lanmè, bay dlo lanmè, sa ké évité zòt achté on paké sèl. Mé zòt pé bay dlo salé, sa ka ba zòt on favè. Dakò, bon, on te remercie. Pa ni sousi. Tjenbé fò. Zòt tann gèt zòt. I ba zòt, voilà, c'est ça qu'on appelle la solidarité. Prévwa dlo lanmè, prévwa sèl. Lanmè-la two pré a zòt, lwen, lwen a zòt. É an distans. Wi, mé, mé ni lanmè Pètiboug, Aviaw. Wi, ni lanmè Pètiboug, mé nou ja, kantité pwodui, biten, nou ja fè tousa. É ka zòt té vé, ka zòt té swété? Mé mwen, sa té swété kè yo voyé on moun ki, anfen, kè lanméri pran rèsponsabilité. Omwen, vin palé avè zòt, vin vwè zòt. Sèvis tèknik-la pran rèsponsabilité. Ben, voyé on mésaj ba lé rèsponsab politik la. Lé rèsponsab politik. Mairie de Petit-Bourg, an ka voyé on mésaj ba zòt. Monsieur le maire, avec les adjoints, les élus, lè vwè sé pou vòt, zòt ka vin douvan pòt an nou. Mé jòdi jou, santé an mwen, santé a timoun an mwen, fanmi an mwen an danjé. Nou pa ka vwè zòt. Nou pa ka vwè zòt, zòt ki voyé polis a zòt vin ban nou baraten, palé tim tim brasè. Mé ka polis-la di zòt? Polis-la, yo ki vin di'w sé lanati, lanati, lanati. Mé sé kongoliyo-la, sé ogmanté yo ka ogmanté. Yo ka vin an mas. Yo ka vin an mas. Lèswa zòt pa ka la, lè vwè nou ka lévé. Pou nou pé éséyé tchouyé yo dèyè chanm-la, andidan a kaz-la. Atann, pa di mwen zòt ka goumen avè sé kongoliyo. Tout ka zòt ka goumen tout lajounen avè yo a. Wi. Surtout le soir. Le soir. Le soir. Hein? Redonne l'adresse, ça se passe où? Arnouville, Petit-Bourg. Petit-Bourg. Wow. Alò, zòt ka vwè, sé yenki pwoblèm si pwoblèm ki an péyi-la, monchè. Pwoblèm si pwoblèm. Vas-y. Ou vwè, ou té di mwen pa té palé, mé alò ou chofé. Mété'w doubout, mété'w doubout. Wè, ou santi sa madanm-lan palé. Alors, tu es qui? Présente-toi, vas-y. Mets-toi debout, mets-toi debout, qu'on te voit bien. Mété'w doubout, wè. Alors, moi, c'est Dimitri Rambourgeois. C'est le fils. DJ Dimi. Alò, lè ou gadé, nou ka fè nwit blanch. Sa pa trè agréyab pou ka lévé tout lannuit kon sa, kay gadé si ni kòkòlò pou pa tonbé andan sé chanm-la, sé timoun-la. Sa pa nòmal. An ja fè lé déplasman, ay laméri. Personnellement, vous? An ja alé. Ki moun ou vwè? Éfèktivman, té avè sè an mwen, é papa an mwen ki andikapé. Malgré i ka bwété. Ayen avè'y, yo di pa fè ayen ba'y. Lapolis menm ka di sé éfé natirèl, yo pé pa fè ayen, yo pé pa fè ayen. Ay lachanm dagrikilti, yo ka di a pa yo, sé l'ARS. Chak moun ka bay diféran biten. La, nou pèdi, nou pa sav ka pou fè. Bon. Ében, zòt la, zòt vin an plato èvè nou, nou ka déja rèmèsyé zòt, en. Oké? An kay voyé on dézyèm répons osi, paskè yè zòt vwè an voyé on vidéo a lartis Swé, ki sé on artis, mé ki sé osi on malvwayan, ki ta pran pwoblèm laéwopò. Oké? Swit a vidéo-lasa, ki pasé an émisyon an mwen, é a vidéo-lasa ki a été mété si rézo a'y, il y a une réponse qui a été faite par rapport à l'aéroport. Voici la deuxième vidéo. Elle nous l'a envoyée, où elle répond à la réponse qu'on lui a donnée. Kouté byen, kouté pou tann, tann pou konprann. Annou ay! Bonjour à tous, me revoilà, Swé, pour la deuxième partie de cette aventure, en fait, de ce combat, comme vous pouvez l'appeler. Et tout d'abord, je voudrais remercier tout le monde, je voudrais vous remercier à tous d'avoir partagé en masse, de vous être exprimés dans les commentaires, dans les DM et tout. J'ai rencontré, enfin j'ai rencontré, c'est comme des rencontres, hein. J'ai rencontré des gens qui ne sont pas handicapés, qui ont galéré, des gens qui sont atteints de handicap et qui ont galéré. Il y a quelque chose à faire et visiblement, ça ne s'arrête pas qu'à la connexion entre les deux aéroports, hein. Visiblement, il y a d'autres petits problèmes qu'il faudrait soulever et régler. Donc, j'espère qu'on a, enfin, on y arrivera, j'en suis sûre. On y arrivera dans la paix, la joie, la bonne humeur. Je rappelle que je n'ai pas du tout l'intention de babier pour babier. Moi, je veux qu'on trouve des solutions pour que tout le monde puisse voyager sereinement. Ok. Donc, je fais un bref résumé de la situation. Donc, je rappelle que lundi dernier, le 18 septembre 2023, j'ai pris un vol. Je suis arrivée à l'aéroport régional, au parking qui est fermé. Et ensuite, il m'a été refusé une aide pour faire la connexion entre les deux aéroports. Ce à quoi Pôle Caraïbes a texto, textuellement écrit : elle n'a visiblement pas vu la signalétique qui l'aurait amenée à l'interphone de service. Donc, non, monsieur Alain Bièvre, je n'ai pas vu la signalétique qui aurait pu m'amener à l'interphone, un interphone du service de l'assistance, je ne vois pas. Et puis d'abord, vos employés devraient être au courant, puisqu'on a téléphoné à l'assistance pour savoir si c'était possible ou pas d'avoir un agent, et que l'assistance même a dit non, c'est après l'enregistrement. Donc, ça se trouve, la responsable de l'assistance même n'est même pas au courant de cette histoire d'interphone. Bon, monsieur Bièvre, quand vous entrez dans l'aéroport international, déjà, il y a la place handicapée, je suis d'accord. Très bien. Lorsque vous rentrez, vous savez, au fond, tout droit, tout droit, il y a le bureau de l'assistance. Mettez quelqu'un là, H24. Les personnes ne sont pas invalides, genre de 14 heures à 16 heures ou juste quand elles prennent l'avion. Des fois, ce sont d'autres personnes qui prennent les billets d'avion pour elles et elles peuvent pas signaler leur besoin d'assistance tout de suite. Donc, vous devez avoir quelqu'un qui est en permanence dans le bureau des assistances. Si ça avait été le cas, on n'aurait pas eu ce problème, en fait. Donc, rien que ça, ça changerait tout. Ensuite, pour en revenir au problème de fond, le problème, en fait, c'est pas que l'assistance n'est pas voulue et tout ça, ça c'est vraiment un manquement qui vous est propre. Mais le parking est privé. Et dans l'article, c'est mentionné, le parking du régional est privé. Pourquoi le parking d'un aéroport serait-il privé ? Moi, la question que je me pose, c'est est-ce qu'il n'y a pas un moment où vous pouvez récupérer l'argent que vous faites avec le parking du régional, mais avec tout le monde ? C'est-à-dire que tout le monde peut circuler dans ce parking-là, parce que là, Il y a des gens qui ont témoigné qu'il faut qu'ils marchent de l'international jusqu'au régional. Et ensuite, il faut qu'ils marchent du régional, faire tout le tour pour arriver à la piste de l'avion. C'est infernal, en fait. Vous êtes en train de malmener la population pour rien. Donc, ok, vous voulez me faire passer pour quelqu'un de stupide ou de limité, d'accord, pas de problème, j'accepte. Mais les autres alors ? Et les gens, la population, les gens pour qui vous êtes censés travailler, pour qui vous fournissez le service, vous en faites quoi ? Moi, je veux bien être stupide et bornée, mais les autres, ils sont pas couillons quand même. Ne prenez pas vos compatriotes pour des imbéciles, enfin. Voilà, je veux pas m'éterniser. On en est là. Là, on en est là. Moi, je suis ouverte à toute proposition. Je redis que les solutions, c'est de réouvrir le parking ou de faire des travaux entre les deux bâtiments. Si quelqu'un, enfin, si certains d'entre vous sont spécialisés, peuvent aller amener cette affaire plus loin, n'hésitez pas à me contacter. J'ai déjà eu quelques contacts. Je suis très, très heureuse de vous connaître, mes chers amis. Mais si vous connaissez d'autres personnes qui sont susceptibles de pouvoir amener le cas plus loin, contactez-moi. Je suis disponible sur Insta. Voilà. Je suis heureuse de faire ça parce que j'ai vraiment l'impression qu'il y a une demande et que vous avez besoin, en fait. On a tous besoin d'un peu de réconfort dans cette vie. Donc, faisons en sorte que nos espaces publics soient agréables à tous. Voilà, c'est tout pour moi. Je vous souhaite une bonne journée, une excellente semaine et j'espère pas à bientôt, en fait, pour le coup, parce que je pensais que ce serait musical, mais en fait, non. Voilà, je vous laisse. Bisous, bye. Boudoum, ében, voici la réponse de Soué, c'est sa deuxième vidéo après la vidéo qu'elle a faite hier, qu'on a passée hier. Alò, nou ka rètounen du côté de Petit-Bourg. Alò, ka ka pasé a Ti-Bourg ? Ében, sa ki ka pasé a Petit-Bourg, Petit-Bourg, kon i ni enpé moun ki ka di ke sé lanati ki ka fè sa. Pa lanati ki ka fè sa. Paske nou anvayi. Mé ka zòt té swété jòdla ? Jòdla, nou ka swété ke mè-la Petit-Bourg, ke i déplasé, avè adjwen a'y pou vin gadé sa ki ka pasé an komin-la. Ka zòt ka mandé, zòt anvi ke mè-la vin si le terrain ? Wi, pou vin gadé sa ki ka pasé. Mé èske mè-la ni bòt ? Èske mè-la ni sa ki fo ? Paske lè sé élèksyon, yo ka byen touvé on mwayen de déplasé yo. Woy, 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 èske mè-la ni, a pa on mika pou ni, fo ni on bòt sérié, fo ni. Est-ce qu'il a ce qu'il faut, je dirais en français ? Est-ce qu'il est équipé pour se rendre sur le terrain ? Sèvis tèknik. Est-ce que c'est quelqu'un de terrain ? Sèvis tèknik osi, zòt té pé fè vin pasé tibwen pwodui ban nou, vin gadé osi. Zòt, pon moun pa ka vin gadé sa nou ka sibi. É poukwa sé vwazen-la pa mèt yo èvè zòt ? Yo pè. Yo pè palé, poukwa ? Yo pè palé. Kan yo ka di zòt, alé, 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 ay palé ban nou. Mwen, an ka éséyé défann nou, mwen, fanmi an mwen. Paske an ni ti bébé, sa ka fè an lapenn dè vwè ke sé timoun-la, kòkòlò an bèso a yo. Et je tiens à préciser, attends, maman, je tiens à préciser aussi que la dernière fois, mon fils, tous les jours, je nettoie la maison, hein. Mon fils, il était en train de jouer. Timoun-la, sè an mwen ka di mwen, gay sa, avè ki biten timoun-la ka jwé ? Timoun an mwen té ni on kongo liyo an men a'y, hein. I té ni on kongo liyo ki mò an chanm-la. Tous les soirs, comme c'est la chasse et la guerre aux kongo liyo, on doit tous les matins nettoyer les bêtes avec la clim, yo ka mò. Donc, du coup, l'enfant, il était en train de jouer avec un kongo liyo dans ses mains. Donc, vous trouvez ça normal d'avoir un enfant qui peut pas jouer en sécurité dans la maison ? Est-ce que vous trouvez ça normal ? Donk, zòt ka di nou la ke zòt, woy, an ka tann on krapo la, on krapo. Woy, alò, est-ce qu'il faut pas des crapauds ? Qui tue les kongo liyo ? Quel animal qui tue les kongo liyo ? Alors là, aucune idée. Est-ce que c'est venimeux ? Est-ce que c'est dangereux ? C'est une intrusion. Mé èske ni on moun ki pé kriyé nou, on spésialis dé kòkòlò ? Pa ni sa an péyi-la ankò ? Sé fini ? Ki moun ki pé ba yo on solision ? É si misié-la osi té ka labouré tè-a, i té fè plantasion adan, pétèt ke sé tjò-la té manjé'y. Alò, vwala, lòt moun ka di nou fo trété tè-la. Alò, wi, alo ? Alo ? Wi, bonswa, Jessica. Kijan ou yé, nou ka kouté, vas-y. Wi, mwen, an té ka di yo konsa, yo gen solision. Bonswa tout le monde. Yo pé simé sèl fè a nan twa kaz, paske Dèlfen. Dèlfen. Yo pé mété dèlfen, nenpòt dèlfen, ou a lanmè-la, mété dé fè dé salé, dlo salé, mété fè sèl, yo ké bon solisyon, mé paskè ou ka di antouré kaz a'y avè sèlfen? Ou ka simen sèlfen tout alantou kaz-la, é la, mé la, ou wè sèl-la, sé on baryè, wi, i ka tout ladan, i ka eskargo. Ou dlo lanmè? Sé tout sa, sé tout sa, wè. Sèl, sèl, sèl a manjé. Sèl, sèl, sèlfen. Wè, wè. Mé sèlfen. OK. Paskè sèlfen-la, lè ou ni bon eskargo, nou ka simen sèlfen-la, yo ka tout alanvè. Mé Chica ka di'w sa, franchman, i ka di'w kontinyé konba-la, paskè san'w, nou pa té ka tann sé enfòmasyon-lasa. Paskè pon dòt pa pasé, nou pa tann sé moun an soufrans. É an ka di'w ankourajé, paskè mwen menm, ni yonndé moun mwen ka viv dépi sé jou-a. Alò, jistèman, pandan yo la, ka ou vé di yo, JLD? Palé ba yo dirèkteman. Mwen, sa mwen vé di yo, an ka di yo, matjé fò, pòté men pou timoun-la, pou pa pèd timoun-la, yo adan biten-lasa, pou dèmen a bon bouton moun pa di konsa, jamais plus ça, paskè sa, Gwadloup, yo enmen di sa, jamais plus ça. La, vwè biten-la ja fèt, yo ka di jamais plus ça, é an la tann sé biten-la, sa sé sinéma pou sa. La ou pèd fanmi, ou konprann, tout kè nou fè kontan. Sé sinéma mas a moun sa. É an ka di on dòt biten ankò, mi jòdi jou timoun an nou ka viv on biten ki pi difisil an Gwadloup ankò. Tout sé timoun-la ka chèché fòmasyon. Tout sé timoun-la ka chèché, mi on timoun an ka pléré ban mwen, ka di mwen, JLD, la semaine prochaine, nòmalman, dènyé lendi, lendi, mé yo pa ka fòmasyon. Plis dé simenn, dé simenn dé timoun-la ka chèché fòmasyon, yo pa ka twouvé. Kòm sé timoun-la, èskè sé on sistèm ki konsa pou yo tout pati an Frans? Èskè sé on sistèm ki fini? Ankò, on timoun ki vin an vakans, i vin fè pasé fòmasyon Gwadloup, é pati. Èskè sé on sistèm? Di nou, palé franchman ban nou, sé timoun-la ka lékòl, yo ka lékòl, yo ka lékòl, yo ka préféré kòmandé chèché on patwon. Sé patwon-an menm ka di, je suis pas encore au point. Oubyen sa ka di konsa, sa ki fè pèd twòp tan, sa ki fè twòp tan, kòm sé sa ki fè pèd twòp. Mé fò nou réfléchi. Tout moun ka palé dè lajénès, tout moun ka palé dè lajénès, tout moun enmen lajénès. Eskizé mwen dè rantré adan paj-lasa dè émisyon-la, o Chica. Wi. Mé ni biten ka fè mal. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, JLD. Wi. OK, boudoum. Alò, jis avan la pub, nou kay pati an pub. Le dernier message que je vais voyer, c'est le moment ou jamais. I pati. Boum! Moi, j'aimerais qu'après cette émission, yo trouvé on solution, que ça soit du côté de l'ARS, de la chambre d'agriculture, de la mairie, faites quelque chose. Paskè si sé té fanmi a zòt, si sé té zòt ou timoun a zòt ki té an sitiyasyon-lasa, an sèten zòt té ké fè on biten. Pa atann kè déga fèt pou zòt déplasé zòt é pou zòt vin rakonté Tim-Tim Bwa Sèk, rèba yo adrès-la. Arnouville, Petit-Bourg. Manman. Wi, an ka atann, vwala, an ka atann kè l'ARS vin fè on biten ban nou, la chambre d'agriculture. Si misyé-a pa nétwayé téren a'y, pran téren-la, lwé'y ba on dòt moun ki bizwen fè jaden, paskè i pa ka nétwayé téren-la pandan 3 zan. 3 zan i pa ka nétwayé téren-la, donk chak fwa kòkòlò ké vin konsa, ka anvayi nou konsa, mwen menm an fatigé, an pa ka dòmi lannuit. An fatigé avè sé biten-lasa. É monsieur le maire de Petit-Bourg, vou avè sé adjwen a'w la, avè sé éli a'w la, lè vwè sé vòt, yo ka vwè zòt. Mé lè vwè pou biten konsa, yo pa janmen ka vwè zòt. É lapolis osi, de Petit-Bourg osi, fè travay a zòt. Pa enki ay vwè misyé-la, di konsa sé lanati, lanati, lanati. Paskè a pa pon lanati ka fè sa, paskè si sé té fanmi a zòt, zòt té ja touvé on solisyon. Alò, ni dé moun ka voyé fòs ba zòt sé rézo sosyo, yo ka di zòt osi, érèzman, a pa mil pat. Yo ka di zòt yo pa konprann poukwa lézòt pa mélé. Asi tout sa kaz ki la, poukwa zòt sé la sèl mézon? Bonne question. Voici la bonne question. Èskè zòt sé lopozisyon a mè-la? Alò, zòt lopozisyon, zòt ka fè politik? Mwen pa fè politik. Dakò. Non, an ka pozé la kèsyon. É zòt sé lopozisyon a mè-la? Mwen, non. É lézòt moun ki la, poukwa yo pa palé? Yo pè, yo pè. Mé ka yo pè? An pa savé. Moun-la ki la, la an katyé-la, poukwa zòt pa palé? Poukwa zòt pa di ayen? Poukwa zòt ka atann toujou si menm moun-la pou palé? Alò kè zòt an sitiyasyon-lasa, zòt ni timoun a kaz a zòt. Poukwa zòt pa ka ouvè bouch a zòt pou zòt palé? Bon, alò nou kay pati an pib, mé dézyèm pati-la, nou poko ka montré ki moun ki la èvè nou la. Nou ni on gwo, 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 i pa gwo kon mwen an, gwo, gwo, mé an présyon, émosyon, sansasyon, on gwo atis ki enmen onlo, en. Dayè, an mèt chimiz-lasa an lonè a'y. Sa sé on ti endis. Oké? Oké? Talè-a nou té ka palé di kòkòlò, mé apré lapib, nou ka palé lòt biten. Lanmou! Je vais bientôt mourir. C'est est un monument de la musique antillaise qui vient de nous quitter à l'âge de 70 ans. J'espère que tous les Antillais mesurent, sont conscients de cette immense perte. Pourquoi il m'a fait ça ? Pourquoi il est parti en maintenant ce silence ? Je ne vais pas démissionner. Toi, tu ne t'approches pas de ma fille. Ou ka manké mwen. Tu me manques. On vous rappellera. Merci beaucoup. Il faut qu'on se bouge le cul, les gars. West Indie Studios a de graves problèmes financiers. Ça fait combien de temps là que j'attends mon argent ? Hein ? Il se passe quoi là ? Zò péyé mwen ! Tu es une femme forte. Sa ki ay ? Ti Malfé, sa kay pété. De quoi tu parles ? Doudou an mwen. Tu disais que toi seul pourrais trouver la clé. La clé ? De quelle clé tu parles, maman ? C'est par rapport à toi qu'on a signé ce putain de contrat, frère. Mais c'est tellement arrogant. C'est notre dernière chance. Et ce jour n'arrivera plus. Tu crois que c'est facile pour moi ? Woy, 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 woy. Plato-la cho, cho, cho. Bon, nou pa ka fè plis sispens, en. Francky, kijan nou? An la kon enbésil. Ou la kon la la? Ki tan ou rivé? Ki tan ka pati? Ki tan ou rivé, rivé? Ki tan rivé, wè. Ben, Doudoula é mwen, nou rivé lendi. Lendi a simenn-lasa. Et là, je suis venu pour le tournage de Wish, pour les autres épisodes. Voilà. Alò, adan on fraz, an kay mandé'w rézimé mwen èspéryans a Wish. Ah ben, c'est une expérience assez particulière pour moi parce que il faut savoir que j'ai jamais été acteur de ma vie. Je suis acteur de mes chansons, scéniquement. Mais après, quand tu as en face de toi un public et un orchestre, c'est pas la même chose que si tu as des écrans et, enfin, des caméras, pardon, et ainsi qu'un réalisateur et tout ça, quoi. Donc tu dois faire ce qu'on te dit de faire. Bon, évidemment, il y a le jeu. Et il y a aussi le fait d'apprendre par cœur tes interventions. Et là, en matière de par cœur, je suis pas très fort. Donc je prends quelqu'un qui ferait quelque chose en 2 jours, moi, il me faut 2 semaines par rapport à ça, quoi, pour bien connaître mes textes, bien les assimiler surtout, et puis après ça, les balancer, quoi. Alò, poukwa ou désidé patisipé a èspéryans-lasa? Sa trè enpòtan. Vou, Francky, ki sé on ikòn, en, ikòn antiyèz, mé osi nasyonal. Non, mais vu l'âge que j'ai, j'ai 67 ans, je pourrais dire plus tard, si Dieu me préserve la vie encore, que j'ai fait plusieurs expériences. Je fais ça en toute curiosité, certes, mais aussi, il y a un défi. Moi, j'aime bien les défis. Donc, j'avais besoin de ça pour peut-être, ben, sortir de ma zone de confort aussi. J'ai une zone de confort. Je prends le micro, je chante, je fais des textes, je prends ma guitare, je fais des chansons. Ça s'appelle la zone de confort. C'est un truc que tu fais au bas mot, au quotidien. Mais là, c'est pas la même chose. Là, je passe à autre chose. Voilà. Ében, mwen, sa ka fè an plézi vwè'w, en. Byento ni fèt Rézé. Rézé, sé kawtyé a'w. Si an mandé'w adan on fraz, voyé on fraz ki ka rézimé lè Rézé, voyé on koukou ba tout moun Rézé ka gadé nou la. Ben, lè Rézé, sé ka konté an pasé an mwen. Lè Rézé ka konté an pasé an mwen paskè an rivé o Rézé, an té ni 10 an, é an kité lè Rézé à 25 ans. Donc, il faut savoir que j'ai quitté chez ma mère à 25 ans. J'étais un tanguy, moi, hein. J'étais un tanguy au Rézé, quoi. Voilà. Ton meilleur souvenir au Rézé ? Meilleur souvenir, c'est le groupe, hein, le groupe Tabou numéro 2, hein. Avec des amis de quartier. On a fait ça, nous étions sur la même longueur d'onde, c'est le cas de le dire, et on a créé un groupe. Et ce groupe-là, ben, on a fait deux albums. Et ça m'a mis le pied à l'étrier pour faire cette fabuleuse carrière que j'ai faite, que je fais et que je ferai. Si an mandé'w rézimé Le Rézé adan sèl fraz ou adan sèl mo, ka ou ka di mwen? Nou ka mèt Le Rézé a lonè, avan fè Le Rézé ka vin. Alò, an sèl mo, an sèl fraz, Le Rézé. Un seul mot. Wi. Rézé, potomitan de mon adolescence, c'est-à-dire, c'est surtout mon adolescence, hein, dans la cité, ouais. C'était quelque chose de très particulier. Puisque au Rézé, on avait les bourgeois et puis les gens lambda et puis les bourgeois, quoi. Donc, il fallait que par rapport aux bourgeois, je puisse exister. Donc c'est pour ça que je me suis retrouvé à faire dans la provocation, dans mes chansons et dans mes interviews. Mé ou té pé di osi mizik, paskè nou sav onlo chantè, onlo mizisyen, onlo artis, au-delà même de la chanson, sòti Rézé. Oui, c'est une drôle de coïncidence. Agréable coïncidence, on va dire. Beaucoup d'artistes au Rézé, mais le seul artiste qui a vraiment sorti son épingle du jeu et qui est le meilleur artiste antillais de tous les temps, c'est moi. Woy, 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 woy! Cho, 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 cho! Ay, ay, ay! Èskè ou pé woté mwen, mété an woy dèyè Francky. An woy, mété an woy dèyè Francky. Woy, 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 woy! La plus grande fierté du Rézé, c'est moi. Way, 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 way. Alors, Francky, t'es pas venu seul. Oui, je suis venu avec ma chère et tendre. Ma chère et tendre. Alors, prends le micro. Comment ça va? Très bien. Alors, comment il a vécu? C'est bon, on l'entend? On l'entend? Comment il a vécu cette expérience de Witch? Stress au début. Parce que, en fait, Francky, c'est quelqu'un qui se donne à fond dans tout ce qu'il fait. Et il n'aime pas décevoir. Et donc, c'était très compliqué pour lui. Mais dans l'ensemble, je trouve qu'il s'est bien débrouillé. Et quand on a vu les deux premiers épisodes, bah, j'ai été très fière parce que je ne pensais pas qu'il avait ce talent. Alors, en exclusif, est-ce que ça a donné une idée, hein, après? Moi, je vois vraiment, et je le dis à l'antenne, oui. Moi, j'ai vu dernièrement, ben, la série sur Bernard Tapie. Il faut une série sur Francky. Mais c'est ce que je lui dis à chaque fois, une série. Alors, qu'est-ce que vous pensez? Votez, réagissez. Bon, là, il est venu pour Witch, mais après, moi, je jure, quand j'ai regardé la série sur Bernard Tapie sur Netflix. Je le mérite bien parce que 49 ans de carrière et l'année prochaine, je fête 50 ans, hein. 50 ans de carrière l'année prochaine. Il n'y a pas beaucoup de célébrités en France qui ont fêté, qui fêtent et qui fêteront 50 ans de carrière. Très peu. Donc je voudrais m'applaudir d'abord. Eh ben, on verra pour le reste. Et nous, on t'applaudit. Non, on verra pour le reste. Alors, Gustave Parking, si c'est pas trop te demander, ce serait bien de m'applaudir aussi. Alors, mais alors, allez, Francky te demande de l'applaudir aussi. Je m'applaudis par la même occasion. Voilà. J'ai aussi 50 ans de carrière. 50 ans de carrière aussi. Alors, Madame Francky, je vais t'appeler comme ça. Oui. Qu'est-ce que tu aurais pu souhaiter à Francky ? En direct, là. Aujourd'hui, oui. La santé. La santé. Pour moi, c'est le plus important. Ah oui, c'est clair. Et de continuer à prendre du plaisir dans tout ce qu'il fait. D'accord. Voilà. Alors, toi aussi, ton expérience avec Witch, de l'extérieur, comment tu as trouvé ? Mon expérience ? Non. Ah. Son expérience en te voyant évoluer avec toute l'organisation, avec tout ce qui se passe dans Witch. En fait, au début, je pensais pas que c'était, comment je peux dire ça ? C'est beaucoup de travail. C'est une équipe, et en plus, ce qui est génial, c'est une série 100% locale. Donc, des artistes de la Guadeloupe, de la Martinique. Alors, on a appris aussi que maintenant aussi, il y a des concerts. Oui, il y a des prestations. Enfin, des prestations. Ouais, des showcases et tout ça. Par exemple, samedi, je chante avec Orlan et nous sommes accompagnés par deux musiciens, et on a déjà répété. Et samedi soir, à la Creole Beach Hotel, eh ben, à partir de 20 heures, venez nombreux, il y aura une ambiance de folie. Il y a aussi monsieur. Monsieur Gustave. Ah ouais. Non, mais je suis tellement... Ouais, mais ouais, non, parce que je parlais des chanteurs, en fin de compte. Voilà. Ah ouais. Et c'est vrai qu'on a une intervention de Gustave Parking, un humoriste hors pair, et qui a du métier surtout. Je suis hors pair, je marche à côté de mes pompes. On l'applaudit aussi. Merci beaucoup. Alors, monsieur Gustave Parking, comment ça va ? Ça va très bien. C'est un plaisir de vous recevoir. Ouais, moi, c'est un plaisir de venir ici aussi. Voilà. C'est la première fois, mais pas la dernière fois. C'est réciproque. Non. Alors, oui, un peu les mêmes questions. L'aventure Wish, dans une phrase. Magnifique. Moi, je trouve ça très bien qu'il y ait une espèce de groupe comme ça qui se fasse au niveau de tous les artistes antillais. Il y a Firmin Richard, que je connais très bien, qui est dedans, et qui joue avec ma compagne, d'ailleurs. Ma compagne s'appelle Anita Gillier, elle a un rôle aussi. Elle a le rôle du médecin de Firmin Richard, du coup. Elle se permet d'engueuler Firmin Richard, ce qui est quand même très rare. Sinon, il y a Laurence Joseph aussi, avec qui j'ai travaillé avant, parce qu'on a fait de l'improvisation ensemble. Parce qu'on s'occupe beaucoup d'improvisation théâtrale, donc on forme, nous, les jeunes, en amont. Voilà. Donc on va en parler après. Initiation à l'art du théâtre et à l'improvisation théâtrale pour tout le monde. Voilà, on a fait des ateliers, on a fait la première partie de Jamel avec des jeunes de Guadeloupe, on a fait des ateliers dans les écoles, dans les lycées, et même dans les prisons. On a monté un spectacle à la prison de Basse-Terre avec des détenus, et du coup, ça leur permet de gérer la parole et la violence. Et ça leur permet de tout gérer. Donc il y a beaucoup de gens qui ne s'expriment pas dans votre radio parce qu'ils n'osent pas. Ils viennent faire un stage avec moi, ils font un stage d'improvisation théâtrale, ils sont plus à l'aise, ils sont dans l'évidence d'eux-mêmes, ils sont joyeux, ils sont ouverts, ils sont vers les autres, ils regardent la caméra. Et à ce moment-là, ils peuvent s'exprimer plus facilement pour dénoncer ou dire des choses qu'ils ont envie de dire, comme le grand problème des kololos que vous avez dénoncé. Kòkòlò. Kòkòlò. Alors, Francky, explique-lui, c'est quoi un kòkòlò ? Un vrai kòkòlò, c'est quoi un vrai kòkòlò ? L'expression kòkòlò en créole. Ça ressemble à un grand ver de terre. Avec des petites pattes. Mais un ver petites pattes. Il y a beaucoup de pattes, beaucoup de pattes, si je ne me trompe pas, hein. Et quand tu t'approches, ça s'enroule, ça s'enroule sur soi-même, quoi. Mais pourquoi on a appelé kòkòlò, enfin, la bête kòkòlò, mais le kòkòlò guadeloupéen, est-ce que c'est un rapport avec le kòkòlò du kòkòlò ? Il y a du double sens là maintenant. Peut-être parce que comme ça s'enroule, voilà, comme c'est long. Ah non, kòkòlò, c'est quand... Non, ça là, c'est un début adultérin. Voilà. C'est-à-dire, sur le terrain. Sur le terrain. Terrain d'adulte. Adulte, terrain. Voilà. Voilà. Alors. Oui, donc je parle à la caméra ici. Donc, ouais, exactement. Allons-y. Quel message t'as pour tous les jeunes qui rêvent de faire soit du cinéma, du théâtre ou des sketchs ? Quel message que t'as pour ces jeunes ? Le seul message, c'est comme tout, hein, c'est l'amour. Jouez, jouez, jouez. Jouez devant votre famille, jouez devant vos amis, jouez par Internet, faites des stages, suivez des enseignements, apprenez votre texte si vous avez des textes à apprendre, faites des stages d'improvisation si vous voulez travailler plus sur l'improvisation. Et il y en a de plus en plus en Guadeloupe. Par exemple, j'ai travaillé avec Mariette Monpierre pour le film qu'elle a fait qui s'appelle... Ah, je continue à regarder là, pardon. Donc, pour le film qui s'appelle Mam'zelle New York, et voilà, beaucoup des jeunes qui étaient là ont fait des stages d'improvisation avec nous. Et c'est pour ça que je peux continuer à en parler, parce que lui, il s'est barré. T'as remarqué ? Ah, il n'y a plus personne. Ah, je continue à parler pendant que t'es pas là. Je suis allé chercher un extrait. Ah, ça s'appelle un tuto. Parce que ça va vite. Boum, t'es prêt ? Tiens, vas-y, extrait. On va te regarder en action. Voilà. C'est parti. Qui arrive, et c'était un garçon. J'étais petite, mais bon, je m'intéressais déjà aux garçons. Et quel est ton ressenti à la fin du stage ? Au début, je craignais un peu, mais au fil du moment passé, on se met dedans, on est à fond dedans, et on apprend plein de trucs, le rythme, s'écouter, il faut surtout s'écouter au théâtre, quand on joue à plusieurs, et franchement, c'est pas mal, et ça va m'aider pour l'éloquence. Et je trouve ça vraiment cool que de pouvoir explorer et sans avoir peur du jugement, sans avoir peur de se tromper, sans avoir peur de rater quoi que ce soit. Ou, voilà, et juste d'être accueilli dans cette bulle de bienveillance, c'était très chouette. Je voulais tout à l'heure parce que tu commençais vraiment à m'énerver, mais que je crois que je vais finalement. Tu fais la même chose avec toi, hein, quand je te parle de repas, de m'aider à faire le repas, t'étais pas capable. T'es toujours en train de me trouver une excuse, hein, matin, midi, soir, c'est moi. Ba ki moun ou ka palé konsa ? Qui ramène l'argent à la maison ? C'est qui qui paye ? Je viens de ce parking rempli de belles histoires. Je viens devant vous attirer votre attention. Je viens dévoiler mon plan et mon ambition. Je souhaiterais que ce stage dure toujours. Ainsi, je souhaiterais y manger du boulgour. Et j'ai vraiment apprécié. Et finalement, Gustave a réussi à nous mettre super à l'aise. C'était vraiment une super expérience avec, bah, une super équipe. Ça, justement, d'avoir un panel de gens, bah, d'âges très différents, de l'adolescent à des seniors. Et donc avec, bah, beaucoup de bienveillance, beaucoup de rire, on s'est quand même bien, bien, bien marré, hein. Donc c'était le principal. En tout cas, merci à vous. C'est marrant parce que je peux parler là ? Oui, bien sûr. C'était marrant parce que c'était un groupe de, il y avait plus de métro, mais il y a plus de Guadeloupéens maintenant, parce que je fais ça depuis un peu plus longtemps, et puis on fait ça surtout dans les écoles, les lycées. Comment te contacter ? On me demande comment te contacter. 06 90 38 85 05. Je répète, 38 85 05. Et je me tiens par la barbichette. Comme ça, tu rigoles pas quand tu m'écoutes. 38 85 05. Voilà, je l'ai enlevé. Bon, on va parler de ça en antenne, on peut parler de ça en antenne. On va s'organiser, oui, peut-être un mercredi ou un vendredi. On va faire un petit truc là. J'ai une idée là. Ah, bah voilà. On va faire un petit truc. Repérer des talents. On peut faire des spectacles d'impro ici. Ouais, ouais, on fera ça. T'es chaud, bah ? Ouais, chaud. Moi, je suis toujours chaud, hein. Et sinon, on joue demain soir, faut le dire quand même. Où ? Bah, vas-y, parle plus fort. Mais on l'a dit. Écoute, écoute. On l'a dit, on le redit. Mais c'est un monstre sacré, donc on l'écoute, lui. Vas-y, parle. Allez, vas-y. Moi, je mets la main derrière pour lui faire parler. On remet l'affiche. Vas-y. Yann ! Vas-y. Alors ? Yes, eh ben, ça va être très sympathique parce que la Créole Beach Hotel, c'est un grand point de ralliement pour les métropolitains qui vivent ici, mais surtout les locaux. Les locaux adorent cet hôtel, j'ai remarqué. Et ça fait une semaine que je suis là et à chaque fois que je vais au petit déjeuner, au déjeuner ou au dîner, les gens me disent : « Ah oui, il faut chanter samedi, hein, il faut pas... Et il faut nous chanter des chansons qu'on aime bien, ceci, cela », quoi. On me relance, on me donne encore du stress, beaucoup de stress. Stress par rapport au tournage du truc, stress par rapport au fait que je vais chanter. C'est stress non-stop. Et voilà, et je me barre, et tout va bien. Alors sinon, moi, je fais une demi-heure de spectacle. Si vous riez pas, je vous rembourse à la fin. Tellement c'est drôle. Parce que je fais des tas de trucs sur scène. Je jongle avec des poireaux, je fais du tennis avec des petits Suisses. Ah, t'as raté. Il y a une bataille d'hélicoptères, des stripteaseuses. Tu parles et tu n'es pas à l'écran, hein. Oui, il est là, il est là, il est là. Ouais, je suis là. Il est là. Je suis là derrière. C'est de la radio. Bon, parce que j'ai une surprise aussi. Je suis en train de faire plein de choses. Ne vous occupez pas de moi. Je suis en train de faire plein de choses. Ah, ben, c'est pour ça qu'on se retrouve à faire de la radio. Alors, demain, venez surtout pour soutenir Wish. Parce que Wish, c'est quand même un projet de série guadeloupéenne fait par des Guadeloupéens. Et ils ont besoin aussi d'aide financière. Énormément. Donc, venez aussi soutenir en venant voir Francky Vincent. C'est peut-être un de ses plus beaux spectacles qu'il va faire demain soir. Oui. C'est bon ? C'est bon. Ben, je vais chanter Pique-moi, Chapeau, Aka Manman. Ah ouais. Mais dis pas tout. Il faut qu'il se déplace. OK ? Fruit de la passion. Voilà. Moi, j'ai une surprise pour Francky. J'ai une surprise pour Francky. Ouais. OK ? T'es prêt, Yann ? C'est pas grave. J'avais une surprise. Moi, j'avais amené un bokit. C'est pour ça que je suis sûr, ouais, je fais l'animateur, en même temps, je vais là. Ah, ouais, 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 ouais. Bon. Bon, alors, j'avais une surprise, mais j'ai une autre chose, un plan B, elle est pas aussi bien que la première, mais bon. Allez, on la passe. Moi, j'avais une surprise aussi, j'avais amené un bokit, mais la police m'a arrêté. Ah, la police a pris le bokit ? Non, j'aurais dit, j'ai un bokit main libre. Allez, au revoir. C'est parti. Elle est pourrie. Boudoum ! Eh ben voilà, Francky, ça se passait où ? C'est à côté de Saint-Étienne, je me souviens pas, j'ai un petit trou là. Ça date de combien de mois ? 3 mois, 4 mois, ça ? Je m'en souviens plus. 3 mois, à peu près. Je fais beaucoup de prestations comme ça en France depuis quelques années. Rèdi sa ankò. Ah, mais je fais beaucoup de prestations. Il y a combien de personnes là, à peu près ? Alors là, il y en a 10 000 de base. J'avais une autre vidéo, elle passe toujours pas ? Ah. Bon. Je dirais même là, il y a au moins 15 000. Ferrari, mé pa le plein dedans, hein, i pé pa fè le chrono, hein. Hein ? C'est ça, bon. Ferrari, ça n'a pas de... Moi, j'en ai compté 9372. 9000 combien ? 372, mais j'ai pas compté les enfants. Je compte assez vite. Ouais. J'ai compté 18 000. Ouais. Moi, j'ai compté 35 000. Selon la police. Et deux selon les organisateurs. Bon, alors cet été, t'as tourné partout, partout, je te suis, hein. Tu sais, t'as tourné partout. Partout, ouais. Je suis... Combien de dates à peu près ? Je peux même pas compter, hein. Ça dépend. Alors, mais madame Francky aussi, parce que c'est important, parce que des fois, nou an Gwadloup, nou pa sav. Nou ni timoun a péyi-la ka briyé à l'international, au national, é nou pa sav. Ou nou ka fè sanblan pa sav. Swa nou sav é nou ka fè konsi nou pa sav, ou swa nou pa sav. Donk sé wòl an mwen osi, mwen ki sav, à transmettre l'information. C'est combien de dates cet été ? Bah, déjà, on a fait le tour du monde. On a eu cette chance. Ouais. J'ai presque fait le tour du monde, là. Presque. Cet été ? Il s'est arrêté juste avant la fin. Et pas le monde, j'ai presque fait le tour du monde, pas le monde antillais, hein, c'est le monde entier. Entier. Nouvelle-Calédonie, Tahiti, l'Angola, on a fait quoi ? Haïti. La Belgique. On a fait Dubaï. Dubaï ? Yes. Influenceuse. En fait, on a fait tellement, on n'a pas passé beaucoup de temps à la maison. Ouais. On voyage beaucoup. Et je sais pas si tu es au courant, Francky, il a eu deux distinctions. Ouais. Chevalier des Arts et des Lettres. Bien sûr, je le suis, hein. Oui. Et la médaille. Paskè ni onlo moun ki enmé Francky é ki wont di sa. Ou yo ka kaché sa. Mé yo enmé, yo fan dè'y an sekré. Mais moi, je le suis, et je le dis en direct, je l'ai déjà dit, je suis fier de son parcours. Il y a un truc que je comprends, comment on peut être fan en secret, j'ai pas trop compris. Sétadi, ou sé an moun ki enmé'w, mé pé pa di'w i enmé'w. Ah bon, mé i enmé'w. Sa ka ègzisté an Gwadloup, sa ? Atann, ba di'w an biten. Ba di'w an biten. An ka èspliké'w an biten. C'est par exemple comme le tube du carnaval. Le lolo. Pon tib pé dépasé sa an kannaval-la. Paskè nou enmé kannaval, mé fo sav osi ke l'histoire du carnaval de Guadeloupe ne peut pas s'inscrire sans ce monsieur ici présent. An ké di sa, lé moun ké babyé, mé sa sé vérité. L'histoire du carnaval ne peut pas s'inscrire sans ce monsieur ici présent. Avec le lolo, la chanson Le Lolo. Le Lolo. Onlo moun dapré a yo, yo ka di, ah, le lolo, le lolo, le lolo. Ah non, moi j'écoute pas le lolo, mé lè yo kaz a yo, yo trè lolo. Yo ka kouté le lolo, je voulais dire. Et on est en 2023, le lolo reste le lolo. Mais c'est une chanson qui date de 1985, hein. Tu te rends compte ? Ouais, ouais. An té bébé. Il y en a qui n'étaient pas nés. Tu vois ? Mais il faut le dire. Et Francky, il a tout chanté. C'est pour ça que des fois, même quand il n'est pas, je dis ça. Il y a des gens qui disent, ouais, Francky, Francky. Mais quand Francky a chanté, par exemple, une chanson que beaucoup peut-être ne connaissent pas, mais qui est d'actualité jusqu'à aujourd'hui. La Guadeloupe est belle, n'en fais pas une poubelle. Ah, la Guadeloupe est belle, ne fais pas une poubelle. La Martinique. Francky menm ka di, pouki an chik ka konnèt sa, mwen lévé avè sa. Mèsi papa, mèsi manman. An té ka kouté sa. C'est une chanson, il parlait d'environnement. Annou arété di nou enmé la Gwadloup an bouch, annou enmé réyèlman, si nou enmé, nou pa sali'y. Mé sa, èskè zòt té ka kouté'y ? Non, paskè ka zòt vé tann, ka zòt enmé, ka nou enmé, mwen menm adan. Qu'est-ce qu'on aime vraiment ? Ça, c'est la question. Hein, Francky ? Ouais. Eh ben voilà. Malheureusement, tout le monde dit, ah non, non, non. Je veux que je te dise, on aime le plaisir. Vré. Bwè, manjé, kaka, é an pa di'w lòt-la. Mé é lòt-la, ou ka mété an E ? Kòkòlò, kòkòlò, kòkòlò. Kòkòlò-la, ou ka mété an E ou, atann. Èskè nou pi enmé manjé ou nou pi enmé kòkòlò-la ? Ka nou pi enmé vréman ? Non, nou enmé manjé, bwè, kaka é kòkòlò. Tou sa ka ay ansanm. Non, mé kilès sa ki an E ? Èskè sé bwè, manjé, dansé, kòkòlò ? Kilès sa nou pi enmé ? Kòkòlò, c'est le dessert, c'est la récréation. Ben oui. L'entrée, plat, dessert. Voilà. Kòkòlò, c'est l'entrée, plat, dessert. Voilà. Alors, on rappelle qu'ils sont là, hein. Il y aura le concert demain, on remet le concert demain. OK, au Créole Beach. C'est un mini concert. Mini concert, prestation. Ouais. Le début du tournage de Witch. Ouais. Enfin, la continuité. Ouais, la continuité. Enfin, le début de ce tournage-là. Ouais. Où je vais encore crever l'écran, c'est redoutable ça. C'est moi qui crève l'écran, hein. Les autres ne crèvent pas l'écran, moi je le crève. Je prends un couteau et je le crève. Il est content, il est content, il est content, et voilà. An tou ka, sa ka fè an plézi, hein, paske il faut savoir reconnaître ça. Mé mwen, lé gason, Pè Yann, il faut savoir reconnaître ça. Qu'on a des artistes de la valeur de Francky, chevalier des Arts et des Lettres. Il est là. J'ai eu la médaille, eh, chevalier des Arts et des Lettres de la part du ministère de la Culture. Et j'ai eu la médaille de l'encouragement ultramarin par le ministère des Outre-mer. Et il est là humblement à mon émission, alors qu'il est invité dans toutes les grandes émissions nationales. Et il est là humblement avec sa femme, son épouse. Et j'ai eu une distinction en arrivant que tu m'as offert, tu n'as pas voulu me l'offrir à l'antenne. C'est une braguette, une fermeture éclair en or. Voilà. Et c'est pas tout. C'est pas tout. Parce que là, on lui a offert quelque chose, mais c'est tellement lamentable que je sais même pas qui lui a offert. On a prévu de donner mon nom à une passerelle au Rézé, une passerelle. Ah ouais ? Quand est-ce ? Ouais. Le 30. Récemment, récemment, j'ai, oui. Le 30, c'est ça ? Le 30 septembre. Ouais. C'est-à-dire qu'en fait, il y a des artistes, on leur offre, je sais pas, une place, une école, une rue. Oh, c'est une passerelle. Un escabeau. Mais Francky, qui a 50 ans de carrière, on lui offre une passerelle. Ouais. En espérant que je vais pas tomber de cette passerelle. Qu'est-ce que tu en penses ? Alors, qu'est-ce que j'en pense ? Franchement, parce que nous, on a refusé, hein. Comme je suis quelqu'un, j'aime déplacer les énergies, transformer le positif en négatif. Qu'est-ce que j'en pense ? Et le négatif en positif. Ah, la ou pri la. Ou enmen pozé moun kestion. Non, mais attends, je dis, parce que pour moi, Francky est l'artiste qui a été la passerelle entre la Guadeloupe et l'Hexagone. Alors, si on fait une passerelle, une vraie passerelle entre la Guadeloupe et oui, attends, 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 mais je continue, Francky, attends, attends, tu m'as dit, j'ai réfléchi, l'image de la passerelle, je sais pas c'est quelle passerelle, hein. Mais, pour moi, Francky, parce que quand Francky est parti d'ici, peut-être beaucoup ne le savent pas. Moi, quand j'étais petit, Francky était déjà une star. Avec sa décapotable, il était tout petit. On té ka di, ouais, mi Francky ka vin, mi Francky ka vin. Francky té ka vin konsa, à l'américaine déjà, hein, adan décapotable. Est-ce qu'il se rappelle même de ça, Francky, hein ? Il était déjà une star connue, reconnue de toute la Guadeloupe. Il avait sa boîte de nuit. Combien d'artistes avaient leur boîte de nuit, hein ? Pour moi, il a réussi aussi bien en Guadeloupe que là-bas. Parce qu'il n'est pas parti là-bas inconnu. Est-ce que c'est vrai, Francky ? Non, il était déjà connu. J'ai fait 17 ans de carrière ici, hein. Ouais. J'ai quitté la Guadeloupe, j'avais 36 ans, en 92. Ouais, j'ai 36 ans, un truc comme ça, hein. Donc j'ai une carrière. Alors, beaucoup de gens disent, mais il mérite bien plus qu'une passerelle. Tu vois, les gens réagissent. C'est vrai, c'est vrai. Ah non, c'est vrai. Mais là, c'est une petite passerelle, une mini passerelle. Bon, peut-être que c'est, comme on dit en créole, peut-être c'est un zing chap. C'est un zing chap, veut dire peut-être une erreur, hein ? Peut-être que c'est une erreur, ah non, non, je sais pas. C'est pas valorisant du tout. Bon, c'est vrai. J'étais pas au courant, ben voilà. C'est pas gratifiant et ça m'honore pas du tout. Ça n'honore pas ma carrière, ça n'honore pas, tes œuvres. Pardon ? T'as quand même plus de 200 œuvres à la SACEM. Donc j'en ai parlé à des gens qui me, j'ai eu quelques interventions de mes proches et de ma famille qui m'ont dit, ben, c'est pas possible. C'est pas possible. C'est une blague, ton truc, là. Donc nous avons refusé. Voilà. Eh ben voilà, première information, tout frè, scoop. Ah ouais, ça, je crois que ça, c'est un scoop. Ah oui. Bon, on m'a fait signe, on m'a dit coupe, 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 coupe. Ah non, l'heure est venue. J'ai cru qu'on avait reçu un appel. Non, mais non, jamais. Ah bon, en tout cas, je suis content de vous voir. La famille, passez un bon séjour, bon tournage. Merci. Demain, j'essaierai de passer à Créole Beach. Très, très bon petit déjeuner là-bas d'ailleurs. Ka salué yo. Très bon déjeuner et dîner. Eh ben, dîner. La famille, j'espère que pwoblèm-la ké rézolu. Ah ouais, ében, sé kòkòlò-la. Nou ka espéré ke apré émision-lasa, ké ni an moun ké fè an biten. Voilà. Non, mé mété sèl, mété sèl, mété sèl, sérièzman. De l'eau de mer, c'est bon. Apré, mè-la dwèt ba zòt nòmalman on monné pou zòt achté sèl é mété sèl. Paskè zòt ka rann on sèvis an métan sèl-la, mé sé pa zòt de dépansé, en fin de compte. Exactement. Alors, le maire de Petit-Bourg, il est bien gentil, mais il faut qu'il fasse un effort à ce niveau-là. Voyé on mésaj ba'y an dirèk la, Francky. Paskè kanmenm, lè ou ka vwè on sitiasion, ka ou vé di? Ben, dapré tout témwanyaj a sé moun-la ki la la, anfen, pa sé moun-la, madame, mesdames, je ne sais pas qui, je ne connais pas votre nom de famille, désolé, désolé. Mais à partir de là, le maire, c'est pas lui qui va venir faire quoi que ce soit. Il va déléguer quelqu'un. Il devrait, on va parler au conditionnel, il devrait déléguer quelqu'un pour venir sur le terrain, et reconnaître le désagrément. Et c'est plus un désagrément, ça, hein. C'est quelque chose qui peut être dramatique. C'est un drame sanitaire. Donc, c'est plus un désagrément. Donc, à partir de là, parce que c'est toujours le même problème, c'est quand, tu vois, il y a un trou au niveau de la chaussée, c'est quand il y a un accident qu'on pense à boucher ce trou. Tu vois ce que je veux dire ? Donc, c'est pareil. C'est pareil. C'est là, c'est faut qu'il y ait un truc, mais ce qu'on ne souhaite pas, bien sûr, mais il faut vraiment qu'il y ait un gros problème pour qu'ils prennent ça au sérieux de chez sérieux. Et ça, c'est reconnu à travers le... C'est même pas propre à la Guadeloupe, ça. C'est propre au monde entier, je pense, ça. Bon, donk, bon, yo ka strésé mwen la, fò nou koupé. Anpil lanmou, boudoum. Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. On lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi.